Mason Inglong aso thakthak, non halapu NDFB pen nangchetongdun ba BLT pen nangchetongdun aparty atum ta dokok. Latum sitame Inglong aso pinak. Son thakthaksi ilitum along dolang mene Garo aso, Garo pen atum ta do. Son thakthaksi Rengma atum pen ta dokok tahai mene. Lasi kadokave ilitum risim kangtang pen kachesong aparty kedo-an abangke elong adim chingrum nang. Laso pensi aika abangke amahang pathek nangkok. Lapen pini jongjung tarik 12 ilitum kachetong abangke lalo je. Kopi pusi kachetong nangkok pulo tangte ilitum cadres kedo-an akesung abangke ilitum anuttin ta chechinine. Dei, pini jongjung jongdamlo pulo tangte ilitum non last MoS kachetok ke ilitum song throk atum pusi pulo. Rat Sanpur arat ta nangchini hulo ke. Song throk. Dei, sita laso asong throk a-cadres angbong pen komatsi ilitum aphan kerap nangpidet pen, kerap ta ilitum ani chepado thekthe, hala ke ilitum alongsi do. Sita ilitum mentune accord chetok pen pini arni ta kachingrum avarsai abang ilitum klemkledet, lapen chingrum ta thekthedet. Lasi nelitum abang mathalo je isi kachingrum adim sebar nang. Isi kachingrum adim sebar nang pusi pulo. Amatsi nelitum amahang pathek ke 28 February 2024. Lata nelitum Manja alongsi chivailo. Kadokave korte aphan pha-et un-edetlo halaso. Sita nelitum ke-un an abang halaso phalo, lapen ke asong sitame nelitum amahang patheklo halaso. Lapen pini arni abangke kachetong abang ongchetlo, kacheparju ta sikchet apot. Dei, lasi halaso nelitum tarik 3 ne pine Bokolia alongsi mei dolo, lapen ke media through sitame nelitum publish lo, lasi halaso arni sitame nelitum pulo je aika lake ex-cadres kedo-an kachingrum adim. Lapen ke laso aika ke nelitum, mate ilitum kadokave laso asong abangke komatne a-political party along kedunjuji laphan kali pusi pulo. Halaso arni ta nelitum. Dei, lake kadokave ta theklong pulo news along anta. Lasi ilitum kopi apotsi halaso arni ta laso ningje nangkok. Ilitum pini overground dolo amat, ilitum general public lo, ajat lo, sita ilitum akemang kunchedet pusi pulo ke halaso. Dei, ilitum hai risim kangtang ke-ot kecheng, inglong kardun kecheng ahut ke kopi akemang si ilitum kedun lonte. Dei, charju hur sinang, ilitum Hemprek apharman si hele ke mana ke anu lo ke dei. Kali ma? Hemprek apharman ke dei. Lasi, lo abangke ilitum halaso atovar abangke dam nangnelo. Dei, dam nangnelo pulosi aika ta amahang pathek nangkok. Lasi aika ke lake democratically lapen socialist chesong ponpo pusi pulo. Halaso arni statement pi ahut ta. Lasi laso Hemprek apharman ilitum non hong along dokok sitame ilitum chesong un-edetji pu ke kali ke. Chesong un. Lasi aika pen ke democratically lapen socialist chesong ponpo pusi pulo. Lapen ke halaso arni ke pamot neli ningje hoi hoi lo. Laso aika asong ke komatne political party alongsi kedunjuiji pu asong ke kalilo ke. Lake halaso arni pensi klardak paidak si ningjelo, nelitum kadokave ningjelo halaso arni ta. Lake komatne political party along kedunjuiji kali. Sita nelitum halaso arni ketok abang ke lapulo je, komatne asong jongsi ilitum ex-cadre atum aphan kamatha pon pen, lapen ilitum ko inglong kedo ahut akamatha Hemprek, dei, laso akachesong atum lo nangjapon pameka atum do pulo tangte latum don cherap ponji pusi nelitum hala tarik 3 arni sitame nelitum pangdak. Laso pangdak ya apotsi pini ilitum kachetong nangkok, kachetong thu abangke kadokave akorte aphan pachiniji abangke lalo, ilitum non election nangtebok vanglo. Dei, lasi anuttin abang puta tiar nangje ilitum komat alongsi kacherap dunji. Hala ke mo aphi le ilitum mathana. Sita la non nelitum memorandum isi tiarlo. Lason thakthaksi ilitum Karbi Anglong along ilitum Apharman nangkarjap pidunji abangphu a-candidate, MP a-candidate bang ko-ansi kedoji. Hala ta ilitum lang nangkokji. Komatne jongsi nanghaidet aphi ilitum lo pidunde pulo tangte, ilitum aphan nangpanungkugi mati hodi. Nanghaidet aphi ke. Dei, lasi laso aphan kamathasi charju sar nang. Lo ta pidun nang, anuttin a-candidate aphan ta lo pinang pusi nelitum kamatha. Itu. Jate ilitum mo aphi non ason akesung avedet nangji. Jate ilitum token chodam avar sempo aphi ta long nangji. Laso aphansi chingvai nang. Lapen ke chepatute pin pen. Non nanglitum kadokave ta do. Nanglitum kopi dong mathaji ne. Sita pini ahok pen abangke la non ilitum mei dodet pulo tangte akaprek asai kedengji ta do. Asai abangke kopi pulo, kopilo pulo tangte pini pensi ilitum lo kipi abang kapangcheng pusi ilitum kamatha. Athe hala kacheparju kadokave ahut abangke ilitum menmen kachethan dam mati hodi. Chetong sar pen kachethan ason ke kalidet mati ho. Lasi pini arni pen kadokave ta kun pulo tangte ilitum cherap chetura ilitum kedamtang akemang lapen ke non kemang jilang ta laso akemang abang thimthim pen. Komat aphansi ilitum chingkidunji, chingkidunde pirthe chingvai nang. Si nanglitum aphan kehang. Ahok pen abangke pini abangke. Lapen ke laso lo non ili nangpaklang lo, laso lo komat aphansi kipiji labangke. Non ili mo si ilitum chinipo. Sita ilitum kachetong nangkok, kachingrum nangkok alam abangke mo pen ili pulo je. Ilitum kachingrum a-platform avedet. Kechengsi. Dei, kachingrum adim avedet. Ilitum anuttin akorte ta methang methang asong alongsi pusi dobomlo. Ilitum surrender det ko asong jutkoklo, sami halaso asong pensi ilitum do nangkoklo. Amat khobor che-en athai bi ilitum. Dei, lasi kachingrum adim ilitum kechengsi abangke semar do lake AICA lo. Dei. Lasi, laso AICA pen kopisi keklem unji, keklem unji. Lapen kopisi keklemji kedamji abangke, in future ilitum kadokave cheparju sar pen, lapen chingvai ponbom pen, chethan ponbom pen ilitum un-an, ilitum cadres atum kosonsi kerengji, kedoji, kedamji aphan chingvai pon nangsi neli. Nelitum kamatha kedo. Lasi, pini amei ahok pen kachepha pon alam abangke neli ahin pen laphansi thanbom cholo, kardom.